Take your time. Breathe in. Take a step.
umakhulu wepala nguye obedibene nomakhulu walapha wepala ecele uyobona umntwana wakhe unoba ke ngokuthi atuza naloo ntombi uba umakhulu uthe uzawuya kootata balapha lo walapha umkhulu lo waba ngapha becele kunowalatha umakhulu wathi kumakhulu walapha hayi saya kootata noba utata ke ngokuza enkositata siyakhulula ke silelikhaya sathi hayi no maya sathi bangaya noko bawuvela ndizawuhamba nomama lo wake wambonisa apha khona umakhulu walapha noko bendiyiphambise loo nto nje kutata ndiphethe naye wayifaka kuni yangena noko umama ngabantu abaye batsale wena xa befikile phaa besiqala ke beqale thina bootata sithi ngquzi thina sizibuza sawuthini nje sibone umntana siphume kwenzela uba boomama bafake iintetha zabo nezishwabo zabo xa befikile thina sibe sebeziphumile becela qale thina ke ootata siyacela bomama uba nikhathazeki manona nizawuphatha sizahamba emsebenzini oyi-1 ootata omama banelomkristensi indlu yethu niyasikhulula bome hayi sakho siyavumelana kodwa intloko kaloku phambili umsile emva hayi siyakholwa wahamba nami wahamba nomama Antaka madoda lantata ngamadoda ndithi kwaMzantsi Afrika hayi hayi Mandela kwalihlala hayi hayi uyayithanda
Zimbili ezingoma.
isikho sabasithi ndoda kuyena so
Iya kau dicetak. Mulai mana? Aku ni kangen sekolah. Ayah kat kumpang kat kabu bobi. Itu ngambung kat kumpang ada aku bobi. Kau di kecil. Si. Ini saya dah ada kangen. Ya, bukan. Tete. Kono ukuthi. Kakuhle. Sizobona lamadoda uzela. Lawuyela waphila la. Sizobona wona. Ungasitheli nqa. Sizobona. Siwakulobolisa. Sive into abanye right naseqhubeka siyabe sizohlala. Inhlathi sesilapha njengoba sesicilile sazohwaba uyasikhululela kuba singcobole namahwana nathi sawuthatha inxaxheba singcolise basiyangcolisa sisoka uba siyasoka senze loo nto kodwa ngasizophuma singenzanga kodwa bakhona bakhulu abantu baza kunika umkhombandlela Angelinela kuzophuma singenzanga kwento sonke Isso. Mzali wabantwana masiqale sizazise mhlawumbe uve nje bakhulu into ezifuna uzaba uzazi noma izinto engizaphila eziku mina kunjani nokanye ezinye umlamele kanjani na kuni nokabili baphathi balini thina sinamajoni hayi kohlumba enqubo kakhulukazi na uthethayo ndingumnako welibhala lengentla ubomini wakho umnako omama wakho umalume lwamemagala kuye sizeke ngokapha ngumbandela sokuchazela enzelwayo ngokungafuya umandela lokwazi noma ngawaphila asukele ngowasebenza phinda inkosi Makwala zembe sisho ngifuna zembe sela isibaleni sise apha umama wakho uthaphethu umntakwethu lo
Job. Ndenzela uba ke uwazi mntanam ungophi wena nawe ke nindazi ngosi lapha zisekuni sengisitsho andizibamdebeni ngosi sihamba sekuni sizawenza lento zoyenza siyisoke sithinje ngesikhathi nawe mntanam wena okay nawe ke mangwana asikukhethi mani kunye nowe ozisekuni sithethile ke asangana ngakhona esuka phathi nengqondo sasinika ithuba waseza basiyazi bakukholina apha ngoku saza lo msebenzi sizona ibona mosdala sesisuka ngomama phaa tsaningi salisizathu siyawuqala thina abaphinde siye bakuzipleni xa ekhangathi Makeqale mna kancinci asosihlangohlobo zinto enze bazigqibele nina abantu abadala maqale thina abantu basebatsha mandiza konke makwala mandinibulise ekhangathi abagcina amakhulu simbulele ngogcina lamadoda namhlanje enziwa ngamadoda ndizaboni ke makwala mna ke ndilongeza igama ndipha inqoqo ndingumalume ke kuni xa okanye ndingumzala kunye unyaka nomalume wangumalume wam lowa ungumalume wenu nani so siza ke egameni loko size kapha singamagcina sonke njengesilapha kodwa ndizawuxa niphulayo nisazi into endiyizeleyo ndizonisoka ngale 20 rand into ebangela uba ndisoke ngale mali encinci ndifuna uba imali niyinikwe ndifuna imali banihambe niyoyifuna zimbini ke indlela zofumana imali eyokuqala uba niqiniseke esikolweni nifunde okwesibili ukuba niyazi ukuba umntu uyaziqonda izinto ezingalunganga zalapha emhlabeni ukwamadimoni ke anzima elokudala ke butywala obusibuselana indoda kufuneka ithi noba iyasela uba iyabusela utywala kodwa iqiqe ikhumbule ikhaya layo ikhumbulele amazwi azawuthethwa zezokefuna nazi ukuthi ezi zinto zithethwa ngalamaxhego sizwe ezawunakhe ebomini ngoba noba singaninika ntoni loo nto izawuphela kodwa ilizwi elingena ezigibeni zenu lilidliswe kulo eliza kondla ingqondo kwenzela uba mani nikhumbule uba livela phi na indoda ke engenancam ayibheki indawo okanye engayazi imvelaphi yayo ayinancam ayizuyazi uba izawubheka phi na indoda izicinge ikhumbule emva ekhaya ithi noba isekapa noba iserhawutini noba iphi kodwa ikhumbule ekhaya uba kanene ekhaya kuthiwani kodwa noba masibheke ngapha ngasekunene siyomosha kodwa icinga uba abantu basekhaya bazawuthini xa ndenze le nto izinqandi jike ibajike nabo ibehamba nabo ingavumi uba kwenziwe into ezingalunganga andifuni kungena emazwini ezwini enkosi ngoba ngawo anika ubomi emntwini okokuba umntu ayazi indlela amele uba makahambe ngayo kodwa ke ndifuna ukuthi ningangeni ezintweni ezizawunilinga nomele nibe ngamadoda nibathobela abazali ibhayibhile ithi beka uhlolo nyoko ukwezi imihla yakho yolule emhlabeni uyihloko nonyoko ayingumamakho notatakho uzana nawo phila umntu ongumelwane okanye udibana naye endleleni othi haya kwenjwenjwe zikwazi ukuthi umzali wakho lowo ukunqanda into enembi ukuze ubheke ebomini ndithi ke amadimoni asemhlabeni butywala zii-drugs kule mihla amadoda esidibana nawo kwabizwa ngamagama oba ngamapharapara ootata nomama kabawathandi nomagama lawo kuthi masizinqweme ke ii-drugs all over umntu uintrodyuswa namhlanje iphela inyanga ngoku sengayazi uba noba kukusasa noba kuleyithi na esebenza into zasebusuku emini esebenza into zasemini ebusuku so ndifuna ukuthi ze ndinqeme kwezo zinto ke nomele ndibe ngamadoda uthixo anikhulise uthixo anisebenzise amen ndithi make nam ndifundise kuni bakhankatha naboni bafana batsha umkhulu wam uthethile ubhuti lo wesandosukanga abanye basazathetha anigqibelisanga unyamezela ezintlungu benizifumene benisebudumeni usazawuqhubekeka nobomi indoda yanyamazela ndithile ide ibe iyangcola nizimisele
ezi zinto zisetyenziswa apha ekhayeni zeke ndizame nozubuyisa madoda. Xeliwe apha igusha yonke into kwasipendwa nemali yonke into. Siyacela kwinto yonke ii-drugs ezi notywala into ebalulekileyo indoda mayisebenze. Indoda ngumzi nomfazi nabantwana njengootata benu nomama benu nibona uba nikhula phakathi kootata nomama. Andizuthetha kakhulu, nisebenze nikhumbule ikhaya. Andehle umthetho wami ngithanda usuka ngemali ngoba imali ayisosifoka iyaphela imali khona kusuka ngento engapheli ilizwi. Kwezi zinto zibalulwayo zami nawe wena ukuthi asoze ungazenzi uba unesidima, kodwa ubukho wanesidima soze ufane uzenze ezinye izinto. Ngelishwa ke bantwana bami isidima sithengiswe evenkileni, asifunyanwa komnye umntu isidima, uyazenzela ngokwakho. One, ningaluka kwixesha elirongo, ningamadoda okanye kwixesha elirongo apho umntu agade into zakhe yedwa. Nizawudibana nabantu apha endleleni abafuna umholo kuni, kodwa bona babantu abamsebenzisa umholo zenibabulise nina. Zenizunqame kwaba bantu kuthiwa ngo-I don't care. Aba bantu bathi andikhathalele loo nto zenisuke kubo. Ukuze ningangeni deep etywaleni, ukuze ningangeni kwii-drugs, yonke izawunqanda sesidinga umntu anaso nendlela azihlonipha ngayo. Soze kuhloniphe umntu ungakhange uzihloniphe. Indoda iyakuhlonipha uzihlonitsho ilizwe lonke. Qala kuyo indoda ihloniphe khona ukuzihlonitsho lilizwe lonke. Ithi yawugqiba kungalali kungatyiwanga ekhaya ngenxa kufuna uyothenga iHenessy. Ungalali ungalayitwanga kweni ngenxa kufuna uyothenga atyiwa. Kwinto emosha abantu ngamadoda amadala onodibana nawo. Nizawudibana ke nabantu abazawucikwaza ngendlela abebomini. Abanye izinto abazawuthela nizuzibona kubo, kodwa zenibambe into ayithethayo hluze uthathele ilungelo qona hayi ngandakhalile. Ungajongi ukusiqu somntu uthi akho nto ndimamele, ungayenzi loo nto. Ngoba le nto ingumntu ngantoni? Umntu ngabantu. Soze nibe ngabantu bonodwa kuba nifuna uba ngabantu. Nathi uze nibe ngabantu abanesidima, ningene phakathi kwabanye abantu, nive nokuthetha kwabanye abantu, nenze nokwenza kwabanye abantu, kodwa nizinqweme kwezinye izinto. Zininzi ke bantwana bam, zininzi izinto zelizwe, zininzi kakhulu, asinazingabala siqini, ningade ningeva. Kodwa elokuqala nelokugqibela lithi kum, indoda yinto enesidima. Asithengisi isidima, ungazihamba ishophu ncam ozosifumana. Isidima zasenzela ngokwakho. Uyawuthi uzibe nesidima apha kule lali yonke komncinci nakozalwayo usenze wena uthi andinawuyenza nokuba ndiyazihlonipha. Zenisihloniphe bantwana bam. Uba ndingenazihloniphi soze ndikhaxeleke kwii-drugs nasetywaleni. Ndingabusela utywala njengomntu kodwa uyeke uyazi into efunekayo. Komntu ngobusile asizuthi asisabusela. Kodwa uba ndiyenza ngesidima kukho izinto zazonqena kodwa andilunga. Mabambi la magama. Enkosi makhangati siyabulela abantu buyona abantwana bebahle bephila. Enkosi. Zami. Ngilungazi. Mama. Kule umuntu okuhlangene. Sesohlukana. Bazami isitori izibele nje abantu bana ngoku ikulero lento kayichumi sobana ichumi lo baleti kuchumi iza kufaka kwezinto makhala ufaka ngekuzo
Chomi izakuxelela ngomuntu ongafuni ngaphaya ube ubungayazi wena loo nto qabani nabantu kanti akekho kuloo nto. Utata kaSipho ngakubani. So ke mshana wena bethu. So Singakulinga ukuthi i-drugs zana khona esibakhulu. Ngoba ndibana kwamanye endleleni noma lokho abantwana abadala bangabanye ngabele ngizathetha nathi ndala mama ngaphazi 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 kakhulu ibeki yami nayo ingazimnyama ngizawulandela utamkhulu wenu lo umama wenu umngawatamkhulu wenu sathatha ibeki yami ndiyibeke phamlandela utamkhulu wenu ndibeke uba ngabantu bameni ngento ithetha ngohlo andingohlo wenu mna utamkhulu wenu ndizimamela yonke le mithetho abanye zamnika kweza kodwa uyala ndibedintu salomjamela athona ndibizalapha uthi yena yemoti ibekamnaabazi enyanga ucela uphendula uthethiwe mnakenza lapha inyatotona mntanam makabini zemanelukile nomama walapha kujabekikulu bagcina ngifuneka ngimamele umthetho wangamaxheba indlela kuyo ngabantwana abangababili ingeyolimo ngiyifuni into ndiwutshopo ngoba sekunzile lento uthi kanti nayibamba nelizwi yakho nakosithatha zemani babantwana bebekatha nalunti kakhulu akuyithengayo iphethe kabi amathatha itenga 29 amathatha 28 itenga kuthatha liqhalatha nakotshetsha ebebo sangifiphi libekangathi ukangako bangakuthi zeliziphathe kakubheke indoda okokuqala ayinatshomi shona inhliziyo yayo indoda okokuqala ayihambi nabantu abaninzi indoda yami yodwa nibe baningi qha ngoba siyazi banicinga ntoni bathathu okanye bahlanu babatwelve ngamadoda ozibone ngamadoda abehlanu enahlanu nekhuba leyo Yaxesha lamabhulu bebebanisa. ejongo labo indoda ayikomumzi indoda layikomumzi indoda eqayiqanikako wayo anangoku mama ndiyahamba ndiyaphaa yaziwe ungabonakali umthetho ke semba wokuthe wena uyindoda indoda yasidodela kwamadoda ayidodela enye into ubuyindoda ngoku etwa ngamanye amadoda uwaphinde kwenkwenkwe phumile ngokubanibomba seniziphathe kakuhle kwamadoda ngoba nemfuno ngamadoda ngoku enkosi Shibut. utata nisuke abantwana ndaweni lendimbulela khulosezolunzileyo into banibuye nabantwana
benjengela hlobo nanini banikwe ngayo isebenze umsebenzi omkhulu kakhulu ngakule mihla siye kwamos indawo ngendawo abantwana bakuyinto abangimanye ngokufika inkosi manje isebenzile abantwana bam zame ndazi letwana ikasibali yanda imakazi ingaba kasibali ngibabi athethile abantu abadala anduzibazwida iyo lanto ngifuna ukugqibela ngifuna nje ukuthi uwe zama ngaletwana azange okokoko naye yabanini lavani lendoda eyiwani engeyiyo ekwenye esuka kusibali okanye kudadewethu umama wethu exela nina indlela eniphethe kwenye ukuke abantwana bam ngiyacela ke zeningandiphoxi seyiqhubeke ngalandlela nenzena ngaphezulu nibe ngabantwana umuntu xa kuthiwe indoda akabe indoda kumzali wakhe uhlale engumntana kumzali wakhe umzali wakhe wakho-ke ayiwulo umama uzala biologically wonke umzali udibana naye esithubeni umzali lo ihloniphe umzekelo inceda indoda iyanceda ayiqashi indoda iyanceda mahala ayibhadala ijolile ukuhlala uxhomekeke kuwe njengomfana ukuhlala yonke into yenzayo funeka ibe lula ukuthoba ekuhlaleni umuntu asebenza ugqiba ufunda isikolo sibalulekile njengoba besitshola tata nifunde ixesha litsho linyanzelisa loo nto asebenze awugqiba usebenza adibane nomzali wakhe emva kobevusiwe iwages okanye isalari abonisane nomzali wakhe angayityi isalari esitratweni ayenziwa loo nto linyathelo elingelilo elo ingaze niyenzele umpazamo awugqiba uvuzwa emva kusebenze uza nomvuzo wakho umzali wakho abonisane nawe into yoba ningathatha busuku ukubhekisa phambili uthethiwe kangangoko yelo nto ifuna uqhubeka uzibazwile beninayo kakade ingqondo kodwa nifakelwa ke ngokuchaza uqhubeke nenjenjeya nenqwanqwadi nakwabanye abantwana uzawusoloko kuthethwa lamazwi uzawubona ukuxolela isiqalo ke somuntu empilweni ukoyika uthixo ungumntana umoyika njani uthixo ngokuthi uhloniphe indalo uhloniphe umuntu uhloniphe nephi into efuna ihlala ubeke inyama khona into enzayithetha isoka nomuntu baselonke ngaphandle inkosi makasiphakame nje itambulo sifanele amele sikela amadoda umthanda angathandabuzi ngalamazwi ahlale masifale nkamela wawethu ingcwele senkosi yethu Yesu Kristu Thixo olungileyo sigoba ngamadolo omphefumulo Thixo phambi kwakho sibonele amandla wakho somandla ngoba Nkosi amadoda amanintsi aphelela ngosendle abuye ngenyama kodwa Nkosi ingqondo ayishiya semva siyacela ke Thixo namandla onke sikelela lamadoda wanike ulwazi ubanike ulumko Thixo olungileyo ubanike Nkosi ubulungisa Thixo namandla amakhulu sekuthi amazwi awileyo nasezawuwa phezulu kwenhleko zabo Thixo olungileyo ahlale sicela Nkosi ubeke intsikelelo phezulu kwabo Thixo olungileyo into abayiphathayo ngezandla zabo iphinda-phindane Thixo olungileyo ixela uYosefu Nkosi ekwilizwe lakwaLabhani Thixo namandla amakhulu bathi xa bejika nabaqale kwilizwe lempangelo okanye besezikolweni Thixo babuye Nkosi beqhuba bemfuduka mbini Thixo olungileyo bexela Nkosi yakho besithi ndawuwela umlambo eYordani ndinentonga yami yodwa ngoku ndimfuduka mbini Thixo namandla bekuxolo ke Nkosi enhlizweni zabo zenkosi bazeke kade umsindo ngoba Nkosi umsindo Nkosi ulelisa amadoda Nkosi besiwathanda mesolungileyo emangcwabeni Thixo olungileyo yenza Nkosi noba bafika kukwisiphithiphithi bagqithe Nkosi bamise uxolo sicela ke uThemba Nkosi sicela Nkosi noThixo wethu Qamata namanyange Thixo wethu azabaphashe kusuka ngoku zonke izinto Nkosi ezizisikhali ezimpilweni zabo zezingabi namandla nemimoya ngendawo ingabi nawungena kubo Thixo olungileyo bagqithe Nkosi banyathelo nomadukudwana Thixo olungileyo banyathelo izinto ezinameva zingabenzi into badla ipoison kodwa Nkosi zibatyebise zibaphilise zibanike ingqondo ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu amen Nkosi hayi ke lokho kungasebenza ijulile izibanda
ulela la mazwi mabeke kwabantu ulela ikhaya kumafeni wakhona ukuthi sayithetha thina sawungcola ngomso yabulela la mazwi ngikusenza abantwana akho amabi bakhona abantu baqabangisa abantwana babe namagama ahabayo xa undlulisa abantwana beka nje amagama ahamba nje kakuhle sabulela lokho abantu bakuthi bulela lo kwagcina inkosi ngawuthathela abheki lekhanga sifayo kwabathatha ake baphuze nje noko baphumele babe bakonke noma Nkosi bantu bakuthi siyabulela Nkosi njalo Nkosi akho namagama amakhulu kwaziwalela ngapha oh selas asendo abantwana Izangisini nje basibadenga. Hayi beka qale senza babe njalo emfanele ayofani bakathi angena jolo lamaxhobo uthasini. Ongoni Uli fast. lamathambo yasijabulile sela hedge Ngori chinja chinji. Ngori kwazi. yothambisa emaveni Alubambe utata njalo. akho ndini tata ukade masibulele Amanini ncede mangosalwana naba azamkibulele bathi nasamkelekile nabana kwabo sithethe yonke into osabona phabo selikhawulese into niyinqunqa ngoba lokho sapha ngobusuku siphuma ngazokude enzela uba ke nawe uqala bakho ekholisana namanenekazi yonke into ngoba loo ndizakwenza kathi ningasicengeli kalikulapho ndenzela uba ke ndifawudumelazi ewe nditsho kakubi ubaba singabambezeleyo kakutshona singamakho madoda kwandoka hayi noko akho nto izawubazenza into izawuba ngabantu bazokudlulisa omama ke bazothatha ithuba thina noko akho nto izasibamba ngoku besithi makulungiswe kujiwe nenyanga akwazi ukufumana akho nto izasibambezela thina xa sekugqitywe omama babe nizocela indlela noko nokhululeka sayazi ndaya kwa ndiye kabini pha nalata ndihamba naye kuqala sesaya Babe uqola babe qolo kancinci oh makanyi siyaxolisa ke bethu njengoba besiphiwe ithuba ke ngamamfene iyeba siyobona emzulwane wenu unyana wethu ke kuthi kulaa ndawo begcinwe kuyo sesibuya ke ngoku fike sambona nathi safike emhleke ephilile kwathi kuba besohlulelele laa ndlu encinci inkulwanga sathi kokuqala otata uphinde ethubeni kuhambe kuyomama siyile ke nathi bethuni safika bekhona abantwana baphelele babuye bonke entabeni barayithi bahle batyebile ngoku ke sacela nathi baba masikhululwe sanicelela ke nani pha njengoba benitshilo into ngazeni sicelele nani yemba samuthi ke ngosibuyile sinika nina ke ithuba loba ningaya ngoku ngoku selikhona ithuba lingekatshoni ilanga niyobona ke abazukulwana benu nithethe nabo abazozimuma nafika bephenduka bakwazi uthetha barayithi njengoba bememke apha baphinde babuya berayithi enkosi ke baqala mandingqina nam bomama ndimngqinele ingathi behambe sihambe sonke sawunikezwa ke lo mzinyana siyinikeziweyo sakhululeka sababona nathi abazukulwana ke ngoku sikhululela kuni ke ngoku ewe mgcini nina ze nithathe imizuzu ibe mibili ke ngoku thina sithathe 20 nithathe ibe mibili singaminganga Carlos,
Bushali baba mama. Not le ayigcwali le kuphela abantu apha hayi lo mhlobo ugcwalayo lo kuphela abantu sabafuna le iFark Place hoja ipokho yahagu ngenani inside phakathi umnyango wazivulekela ngoba xanya banje usisi ngenani anabumva senilapha kaloku aphela iqhunqu sikhona phinde ngene ekitchen iqhunqa nanzo ndingabuthi usakude ukulo tata akezela tata linde yena apha akeza funa uncila thina simnxibeni namntu sikuyo sangacaweni apha funde ndinxile nam dala abantu benxila ntsho loo nto funde ndisele nam kaloku fake bhuti zifake akhona ahleli amakheyisini apha ahleli azitubeni ke hayi ke nkosi ke bhuti yeke bengazushiya wena bengazushiya nkosi bhabhayi
hayi ke nto ndicapele abatata bebesiwa ngoba nam ngoku andifuna ukuphuma ndihambe ndibheke phaa abatata bebelapho bethe noko ngase gange barhunqa ixesha lizawuninji thina into yethu ngoku sitela kangoku andinawuthi ke ngoku abatata bendibakhaphe ndabalapha ndikhaphe ngophinde ndibaleke kawuzanini ndizawuhlala ndibeke yonke into yenu emva kwemba ligqibile ndomkele loo nto ndibulele loo nto then ize ngawuthina sisebenza ngomzo yonke into yethu khubani nini ngendlela yenu Nkosi. Hayi ke mkhanga. Njengoba senzifika minetho. Aba bantu ngaba kucothiba. Ngaba kulonina kazana. Ngoke bayahamba namhlanje bona. Ngoke bathi noko bafuna ukuhamba ebabonile amabhalalana. Eyethi minute nasemva ingoma. Basalele ngathi banendlela. Tadi plate kanga tu deji. Ina man. Mama, babe kanga. Yani plate bu. Zama ke mntanam ninobabini akukho nto ndizayithetha qha into endizayithetha kuyo mntanam uphuma kwenu apha zeniye enkonzweni ndiyakuthanda zama unotamkhulu mntanam unomakhulu ungabakhulekisi mntana bagcine bathande njengoba bekuthanda inkosi mntana. Esinaso ndicela uphakamise ubuso ke ndikubone ndifuna ukujonga emehlweni ndithi esinaso ndifuna ukujonga amehlo esinaso ndifuna undijonge ndinguyenu uyandibona ndinguyenu ndithi esinaso ndifuna undijonge into endizenza ndifuna undijonga emehlweni andizuthethelile. Nala R20 zizama nawe wala nala R20 le R20 ziza libhoko lebhisho kugcwala umhlambi kaNtu ungapheli ndingumakazi kubanzi Sama ke ndithunya omakazi bakho ndingumakazi wakho nakuwe elona lelona sithi nasi umsoko wenu siyaxolisa ngokuliba kumakhankani. Ngibelelo ngaphansi umsoko ke ngomakhulu nabantu bakababa lo kugani loqala. Hayi ngomso yakho ubona thina ngilapha inkinga kwafathe. Ngomso uyathetha ngomso
Hayi, not zibani. Thina sizibapha kuzo nathi ufuna isithethe namhlanje. Lelona nozama. Asele ngijabula ngifuna ukuba ethele. Phakamisela inhloko zami lelo. Ngiqwalasela. Vuthela nje ujole. Ngumzala kamamakho notata. Nopinki athathu. Dadu bawo lo wakho. Ndingumakazi phela ngoba. Ndimdadu bawo kuwe zami. Kani nje yenza shoni nje. Yenza namhlanje ngingaligqithi. Anendazi. Funa namhlanje ngindazi. Udaba swethu lo. Mama ko wena lelo ngoku. Ngizala nawe zami. Udaba ko ngizala nje udaba bawo endaweni. Ngiyamthanda lo. Iqhaqhaza. Ikanti uThixo ngisikelele. Uqhubekeke lelo. Ifunde. Kubona makhulu senjani? Sam, uma ngimotaka mama. Sengibaqabela isifo nje. Andiyazi ngenye imoto enezintshe ezizawuza. Ngiyaqabisa mama abazali bami. Anithandi. Ngikwenqaba. Hayi, mama ke zona uzophakama. Angimalumkazi kuvuma kakhulu. Sibulela uThixo sithwele sesibaleke kumaqhasho. Sazoxabisa into yini yabazali bami. Siyamthanda. Yangu uThixo. Anganithwalisa izithaka. Sizaba khona zezo, semiziyeke zona. Azizomfanele. Ngicinga phela usuka khona. Ngicinga abazali benu baleke kule ndawo enkulu. Ndithanda umzali uyiswa. Ngenziwa into nakatata. Zama umbulele. Ngiyaqonda ba akho nto uxoxisayo. Uthandile ndawo mama. Ngihambe ngezinzile ngibaqalisa abazali benu. Sizaba khona iziyona. Singadibani senincatshe lengqoko. Ngiyazi ke mina. Ngiyazi nje ukuthi izimoko leziphumo. Zineziphumo. Yakhonza udade wami. Yayithanda icala. Ngase ngamlandela. Nizeke izimo zezo. Ngihambe ngikhona. Ngikhulisile ngasigqibeni. Yile nje. Ngale mali ngale 10 rand. Zinsikelele zibantu ngasekhaya. Ayibeka. Ndiyanthanda abantwana bakabazala abantwana bomzala wami. Andihlekosi. Nibafaka izipecs nalapho okanye adibuka. Isanga ngibani izipecs. Lelona nozama. Uzama ngaqala ngibona into ngazongibona. Ngaze sengizama phakamisane. Sekuchiwo. Umama wakho notata, utata nabatshana bami ndingumakhulu. Ndinyibisile, ndisokile. Andithethanga mali ngoku. Kodwa ndinyibisile. Ndanitshintsha impahla zobukhwenkwe, ndandifaka ezobudoda. Zenitshintshe. Uba ubusela uhamba isport, asikusisportini ngoku sizothetha naye. Asithi ngoba ningamadoda ngena nesportini. Phuma nesportini. Nilandele umama notata. Nomakhulu uhamba icawa njengoba sekutshiwo. Kodwa ibicawa nikayifuyo nisasela ningayi esportini ngoba isiphumo sokusport ukufa. Esportini ulandela iitshomi kanti ulandela ukufa. Kanti xa uhlele endlini wamamela imithetho lesiyithetha zesingathi ngosithethayo ingene ngaphi iphume ngaphi. Uthi ophuma uthi andizuyenza loo nto. Ze nibe ngumzekelo omhle kubantwana esebengaphambili. Nithi tingasathi zotshintsha ebukhwenkweni sangamadoda. Satsho satshintsha sazibonakalisa. Kuthiwe ke ithango likatamkhulu lingapheli. Nemoto zotata benu zingapheli nizivuse. Ngoba nina benenze lento bayenze kuni
abathanga zilidelele ningadeleli kamp namnye umuntu onimbonayo ngumama nongutata nophi umzalo onimbonayo ngutata wenu ezwe ngemdala kuni nomama onimbonayo nimhloniphe nithi mama xa umuntu ethetha omdala uyathoba awuphenduli ngokuyindoda ngoku asizange ndinika impendulo sizoninika isidima sobudoda enkosi hayi ke siyabulela bomama akucophe ngivaba laba ngixhasha bomama balapha bajuya amasuku abanye siyabulela ekhaya mafini amazwi amali yale ngabantu ubakhuthaza ungabahlambalazi babeke endleleni mahle bulela kakhulu kwekhaya nyani ke thina kwelelali ngusawu sebenza ngomso ngena ke njani kwanyani ngezinto enkazi yathi hayi no ngiyifumana inxaxheba yokuthetha ngabantwana ngithethe ngabantwana benana sidibene ukuze silapha ukudinyiswa ngabantwana bathatha abantwana zinwenye usike siyabulela kakhulu kwekhaya mafini kakhulu nasekhayeni nabulela kwabakho abangabasekhaya baxelele sibulele kakhulu inhlelo into eyenziwe ekhaya uthathe ke khankatha labhekile bancamle Nkosi no mlomo ningaphumi nje lokho kulamazwi wenu wathi wathetha Nkosi hayi tampu awunasista ijilayo hayi manje ngiyabona ayikho ngoba hayi Nkosi mama anithi nje ncam lo amansela kakhulu ibeke ngilo hayi ngoba ngokuma lo wena nikana ncam nje nokwamazwi okwamazwi labo ma hayi lokho noko wabetha iphone abathatha ebeke bayaleza bathi sinamakhwelo singamadela banyanyisileke nokuliso hayi amka ngowani ebusuku amka ngobusuku ikaqe ngiphanda ngicona amka ngifike ubona iphanda iphanda nani bona iphanda iqengwa kusho ngiqomba kuphele yonke into hayi
You
Vai beninganiyo bajika abangabaya phambi Janiva ngobuyanga sikhathi. Awusivanga ngoko mama Uyanga
Amen.